ba, Jetōb naan. Ilo etan irooj ro an aelōñ eo ad juon. Im bar ro jet me rej jab maroñ pād ijin. Ekwe, ilo etan wōj aolep kōm kōṇaan lewōj am wōj naan in koba wōj ippemi baaṃle in. Āinwōt ad jeḷā ke ejjab pidodo ñan koba. Mej ilo mour in, ñe jej lale ilo mour in kanniōk ejjab pidodo, eḷap an kōnmetak ñan kōj. Elōñ men ko jenaaj iooni, ilo būruod, ilo jetōb ko ad kab bar ilo wāween ko jet. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe mejaḷ in raan eo epād ippān. Emaroñ mejaḷ men otemjej, men ko reppen me raar eọt kōj im pọut kōj im lukwōj kōj. Ekwe emaroñ jeḷate ilo tōre eo epād ñan kōj. Paul ej ba, jen būroṃōj āinwōt ro ewōr aer kōjatdikdik. Kōnke kōjatdikdik in ej āinwōt juon añkō ñan būruod. Eḷak iṃwiik ṇo ko im men ko, kōto ko im ḷañ ko im men ko jet ilo mour in, ekwe ekilōk añkō in ilo Kraist. Eo emaroñ kōmetal men otemjej. Āinwōt an kar kalliṃur an ba ij ilọk, im ña inaaj jilkintok juon ri kaenōṃṃan. Jetōb Kwōjarjar. Im jej kaṃṃoolol bar juon alen baaṃle kein an lōjḷā in im irooj eo. Koṃwōj aolep ilo baaṃle kein. Ekwe ilo āinwōt aō ba ilo etan irooj ro im aḷap ro aer im armej rein doer rej pād ijin im ro rejako. Ekwe kōm kōṇaan koba wōj ippemi ilo tōre in ekanooj mijak im marok ñan koṃ. Koṃij jab make iaami. Bwe kōj jej raan doon. Im kōj jej ḷiiñ ippān doon. Eḷak eṃṃakūt lañ eo iturilik. Ñe wōj jān aelōñ in Mājro, ekwe kōmeañ ilo aelōñ in Aṃo im irooj ro, kōmeañ bar eṃṃakūt ippemi im koba wōj ilo tōre in ekanooj pen im apañ im kōmmetak ñan koṃ. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe kōj maroñ pād ijin. Kaṃṃoolol aolep rein me raar kobatok im bōktok ejja jetōb in wōt kōmij iwōj kake. Kōmij kōjatdikdik ke koṃ naaj kobaiki ippān jetōb ko ami kab mejatoto in ilo jọteen in rainin me koṃij jet kake ejjab pidodo ñan koṃ. Ekwe, bar juon alen, jeraaṃṃan ñan koṃ. Eḷaptata ñan in me emootḷọk jān kōj wōj. Emijeḷ iṃōn kōppād eo. Men eo ejjeḷọk iṃōn kōppād. juon kōrā me eperan. Juon kōrā me ejeḷā lale rein nejin, ajri rein jibwin, im in karijeran. Im ikar lo kajoor eo an. Ekar jab baj juon ejeḷā wōt, ak ekar jeḷā ta eo en kōṃṃane im kake ñan family in an. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe ña eo juon ilo part in mour in an ilo amro kar jipañ ro kōṃṃan ilo jabdewōt wāween. Jān jinoin in ak kar jeḷā kajjien ṃae rainin. Im ekar wōr jet naan ilo tōre ko āliktata ekar letok ñan ña im ekar kalliṃur bwe in jab give up jān aer ṃakūtkūt ippān family in an. Im eḷaptata ajri rein nejin. Im eḷaptata irooj in jiṃṃaō. Im iban meḷọkḷọk naan ko an. Inaaj jijet jutak ippāer ñan jeṃḷọkin. Aolep aikuj ko rej aikuji jān ña, inaaj kate joñan wōt aō maroñ. Naan in kalliṃur ko aō bwe in jab meḷọkḷọk in lale er. Im aet ipojak ñan jabdewōt iien. Ear bar letok naan in rōjañ bwe in bar rōjañ ajri rein nejin im jibwierro. Im aet inaaj leḷọk naan in katakin ñan ajri rein im barāinwōt rein jibwier. Im inaaj jijet jutak ippān in karijeran toon wōt aer mour. Im eḷap aō ṃōṇōṇō bwe ekar letok jokuṇaan ñan ña bwe in maroñ in kōṃṃane ije imaroñ kōṃṃane. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe ibar pād ilo planning in an family in an. Ñe imaroñ kajjitōk ippān ri jino an al eo bwe en letok al eo, 334 nōṃba ilo ad wōj al ippān doon. Koṃṃool tata. Anij letok ñan juon iaan aḷap rein an Mājro bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan in kaṃṃoolol bwe en etal jiṃor kajjitōk. Ṃool, ṃoktata ikōṇaan kile Anij ṃoktata jān ālikin kōn karōk ko an kab plan ko an reṃṃan ñan kōj wōj. Point eo eaorōk ilo naan eo bwe en pojak im kōnooj kōj. Jej le ear juon lōjḷā eo ear rupe ānbwinnin ñan jerbal. Men eo an aolep iien ij roñjake an kōnnaan. Ej ba ippaṃ ilo an lōke Anij meñe ear ioon elōñ men ko reppen im eñtaan kake. Ak ekar bōk tōñak in ke men otemjej rekar lukkuun pein Anij. Im ekar kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin ilo ad kōba ippān doon. Im ñan irooj in, ajri rein, koṃeañ jab inepata men otemjej jej pād ilo aelōñ.